Kaunist 1. detsembrit ja tere tulemast minu kanalile. Kui sa ei ole veel tellinud minu kanalit, siis ma oleks südamest rõõmus, kui sa seda teed ja vajutaksid ka notificationi nuppu, et iga video jõuaks õigel ajal just sinuni. Sellel aastal ma siis plaanin samamoodi vlogmassi videoid üles laadida. Eelmisel aastal oli mul esimest korda ja see oli päris pingeline ja ma ei olnud üldse ette valmistunud. Mul tuli see mõte üldse eelmine aasta vlogmassi teha nädal enne detsembrit ja sellel aastal on natukene teistmoodi, et ma olen vaimselt juba ette valmistunud, et ma tean, mis see nagu on ja mida see ette kujutab ja ma arvan, et mõistlik mul videotes näidata ikkagi mingi spetsiifilisi tegevusi, mis ma teen või kus ma käin ja mitte siukest igapäevast rutiinset elu, sest et hetkel on mul ajaga natukene nii nagu ta on. Ma ei ole isegi trenni jõudnud väga palju, et ma pean tunnistama, et siiamaani ma olen jõudnud trenni vaid ühe korra nädalas, mis on minu jaoks tegelikult ikka väga hull, aga ma lepin sellega, sest et lihtsalt praegu on natukene kiiremad ajad. Nimelt ma läksin kooli ja ma võtsin ühe töö juurde ja see ongi põhjus, miks ma olengi niisuguses võibolla kaotilises, rutiinses elus. Ma läksin kooli õppima müügijuhtimist ja töö, mis ma juurde võtsin, on ka siis seotud nii turunduse kui müügiga ja ma tahaks saada müügis mingisugust kogemust. Ja sellepärast ma läksingi Tallinna Majanduskooli müügijuhtimist õppima. See on mul iga nädal, esmaspäevast neljapäevani iga õhtu, mis on päris challenge, aga siiamaani on kõik okei. Ja see kestab ainult aprilli kuuni, nii et kõik on okei. Aga mul jah, lisaks on ju veel see modellitöö, endises weekend showsis, nüüd on ta weekend. Ja mul on ka see freelanceri töö, mis on siis seotud digiturunduse, virtuaalse assistendi projekti juhtimisega. Et ma teen ka ju seda. Nii et mul on laual väga palju asju. See, et ma seda vlogmassi teen, see on tegelikult suur asi, et ma üldse jõuan seda teha. Ja ma loodan, et ma teen seda hästi. Ja ma loodan, et ma ikkagi suudan jah, kaks korda nädalas siis neid videoid üles laadida, kuni siis 24. detsembrini. Rääkides 24. 24. november oli ju Black Friday ja nagu ma arvan väga paljud, tellisin ka mina erinevatest kohtadest, veebipoodidest siis endale soodsama hinnaga asju, mida mul vaja on. Ja kuna ma lähen nüüd kaalale siin paari päeva pärast, siis mul oli kindlasti vaja käekotti ja siis õhtukleidiga kanda. Nii et mul on siin käekott, mis ma tellisin, siis mul on siin kõrvarõngad ja siis on mul tõetud sussid, mida ma kohe näitan. Mul on ka veel mingid muud asjad tellitud, aga need arvatavasti tulevad siin järgmise nädala jooksul kohale. Siis ma näitan ka need ära, mis ma tellisin. Alustame siis kõrvarõngastest. Ma tellisin nii kõrvarõngad kui käekotti Luisa Veromast, kus ma olen siis varem ka tellinud. Ja ma ei tea, kas ma jätan need. Et ma just mõtsin õhtukleidi juurde, et oleks üksed ilusad kuldsed kõrvarõngad. Need on siis Jimmy Choo omad. Jimmy Choo ju teeb väga ilusaid kingi. Ja kingi oli seal väga palju erinevaid, väga hea hinnaga. Aga need kõrvarõngad ja on siis sellised. Siin on pärli peal siuke Jimmy Choo logo. Ja need on siis, need ei ole päris pärlid. Ja sellepärast ma mõtlengi, et kas mul on mõtet neid alles jätta. Muidugi seda saab kanda, kõrvarõngas saab kanda ka lihtsalt niimoodi rõngana, ja ilma selle pärlita. Nad on küll ilusad ja mulle nagu meeldivad, aga ma ei ole jah otsustanud. Need näevad siis välja sellised. Et tegelikult on ju ilusad. Ma ei tea, kas ma jätan need. Mul on teine variant ka, mida ma võiksin panna sellele õhtukleidi juurde. Aga ma otsustan selle siis, kui mul tuleb üks käehe, mille ma tellisin samuti Luisa Veromast, aga natukene hiljem ma vist laupäeval tellisin. Et siis ma otsustan, et kumbad kõrvarõngad rohkem sobivad. Et ma näitan neid kõrvarõngad siis järgmises videos, kui ma valmistan siis kaalale minekuks. Siis nagu ma ütlesin, ma tellisin endale sussid. Need olid Mai Teresast. Mulle hullult meeldivad lambakarvast siis sussid. Mulle on hetkel ka siuksed mustad, aga need on väga kulunud ja neid ma ei näita hetkel. Nendel on siuke veidi õhem tald, aga need, mis ma nüüd tellisin, on ka tegelikult vist väljas käimiseks. Siukse paksema tallaga, hästi paksu karvaga mõnusad sussid. Kuna mul jalad kogu aeg külmetavad, siis mul on siukseid asju kindlasti vaja. Mul on vist kolmas paar juba siukseid karvaseid lambavillast susse. Jah, esimesed olid mul hallid, siis olid mustad ja nüüd ma ostsin uuesti mustad. Et siuksed hästi praktilised ka. Ja see bränd on Inuiki. Et ma panen kõik asjad, mis ma siis olen tellinud, panen ka descriptionisse. Ja käekott Jimmy Choo oma. Oli mega hea hinnaga 50%, kõrvarõngad olid ka 50% soodsamad.
ja ma lihtsalt pidin midagi ära otsustama ja ma otsustasin siis sellise musta käekoti kasuks, mis soobib väga paljude asjadega. Mis mulle eriti meeldib on see, et sellel on need kuldsed detailid, siin on kivikesed ja see ilus logo. Kuldsed detailid on sellised šampanja kulla värvi, et mitte väga kollane kuld, kus juures need kõverrõngad olid samasuguse kullaga. Seda ketti saab ka ära võtta, et saab kanda siis lihtsalt käes hoides. Nagu ma ütlesin, et see šampanja kuld on sellike heledam ja see läheb ka kokku sellikse õbedasema vaibiga, kui mul on näiteks hõbedased ehted. Mul siin tuleb üks jõulupidu veel, kus ma plaanin siis hõbedasi ehteid kanda, et siis sobib see käekott ka selle kleidi juurde ja ehete juurde. Aga seda kleiti mul veel ei ole, see alles tuleb ja ma arvan, et võibolla järgmine nädal on see kohal. Need olid siis need asjad, mis ma tellisin Black Friday ajal. Ma nägin esimest korda sel nädalavahetusel virmalisi ja mul tuli nii tugev tunne, et ma tahan, et mu jõulupuu oleks roheliste pastelsete ehetega. Ja ma soetasingi endale need rohelised pastelsed ehted, mis on minu arust üli ilusad. Ma arvan, väga paljud ei ostaks rohelisi ehteid, aga mul tundus see kuidagi peale neid virmaliste nägemisi nagu ainuõige otsus, et ma ei ole kunagi teinud roheliste ehetega jõulupuud. See on siis null. Et ma alati eelistan päris puud, mitte plastikut. Ja ma lisasin siia juurde siis ka need valged ehted. Ja pärast, kui ma olin kära ehtinud ja vaatasin, et see kõdegi on hästi maskuliinne, vähemalt mul tundus see jõulupuu, siis ma lisasin ka roosad ehted, et teha seda natukene nunnumaks. Ja minu arust oli üli armas jõulupuu selle aastal. Et ma kindlasti ehin veel ühe jõulupuu maal siis, aga ma ei tea täpselt millal. Et ma pean vaatama oma graafikut, et ma pean kõiki asjad ju ära jõudnud teha, vlogmassi videod, kui ka siis kooli ja tööasjad, eks? Aga mis veel plaanis, et ma täna lähen näohooldusesse, medemisse. Ma iga kuu tegelikult käin näohooldusest sellises õrnas happekoorimises, aga ma panin see tänaseks tugevama happekoorimise kaelale ja näole. Ja ma ei saanud öösel sellepärast isegi magada, sest ma hakkasin mõtlema, et kas see on nagu tark tegu ennem üritusi minna happekoorimisse, et pärast hakkab ju ketendama just selle tugeva selle koorimisega. Et ma mõtlengi, et kui ma sinna lähen, et siis ma arvatavasti teen selle kergema koorimise. Ja ma võtan siis kaamera sinna ka kaasa. Ja homme on mul siis plaanis minna ühele workshopile. Täpselt ma näitan siis homme, et mis workshop see on. Ütleme nii, et ma tahan midagi ilusat luua ja ma loodan, et ma loon midagi sellist ägedat, mida siis ma saan kodus kasutada. Ja. Medemises on käidud. Tegin ikkagi selle sama protseduuri, mille algselt valisin, ehk PRX-T33, mis stimuleerib kollageni tootmist nahas ja ühtlustab siis naha pinda ja väiksid kortsukesi. Aga tavaliselt jah, soovitatakse ikkagi seda protseduuri teha nädal aega enne mingisugust üritust. Aga kuna ma ütlesin, et ma lähen nädalavahetusel kaalale, jõulupeole, siis ta hoidis mul 5 minutit ainult seda hapet peal ja pärast siis tegi needle tehnikaga, ehk siis väikeste nõelakestega siis tegi veel näo üle, selline väike mingisugune aparaat oli, aga enne pani siis hyaluroonhappe seerumit ja siis tegi selle väikse aparaadiga ja mul ei ole koel nii punane kunagi olnud, kaelal oli täna valus, et näol on täitsa okei, aga kael on kuidagi hästi valus. Õnneks ei tohiks jääda kauaks see punetus. Ta ütles, et poole tunni pärast juba hakkab ära minema. Ma olen ennem ka tegelikult teinud seda hooldust. Aga jah, mul ei ole nagu kaelal nii sugust punetust varem olnud. Ja ta andis mulle kaasa ka niisutava maski. Selle ma panen siis omme õhtul enne magaminekut peale. Ja ma peaks apteegist ostma ka mingisugust paksemat kreemi, mis hästi niisutab, et selle siis ööseks panema juba täna. Vähemalt on tehtud. Ma ikkagi kord kuus püüan teha mingisugust näohooldust, sellepärast, et näonahka tuleb hoida. Mul on tegelikult veel üks protseduur, mida ma teen 2 korda aastas. See on Profilo. Ühe korra ma juba tegin ära ja ma peaks kas detsembri kuskil keskel või siis äkki lükkan jaanuari algusesse selle protseduuri, et see kooseb 2 osast. Aga nüüd ma lähen söön, sest mu lõuna jäi põhimõtteliselt vahele. Ma lähen teen veel tööd.
enne kui ma kooli lähen, sest kool hakkab mul juba 5.15 ja ma reaalselt sõidan sinna 40 minutit. Täna on meil sõike mingisugune gruppitöö esitus, arenguplaan siis ühele gruppiliikmele. See algab kell 6, nii et kui ma isegi natuke hilinen, siis on okei. Workshopil, kus ma siis käisin, oli Diana Arno butiigis ja me tegime sellist ikkepana moodi asja kangastest ja siis kunstlilledest ja siis värske see männioks mul on ka siin hulgas ja mind inspireerisid siis need virmalised, mida ma nädalavahetusel nägin ja mille järgi ma tegin ka oma jõulupuu, sellised rohekad, lillakad, roosakad toonid. Ma ei tea, ma jäin üli rahule ja mul tuli päris hästi välja, ma arvan. Ja ma ei peagi vist midagi endale juurde ostma lauale. Vist. Sest et see lauakaunistus on piisavalt suur ja äge, mida siis jõulupuu kõrvale endale panna.
või siis kas või ka söögilauale, et ma saan selle ju kaasa võtta maale, kui meil on jõululaupäeval istumine perega. Ma sain inspiratsioon, et ma võiks neid asju tegelikult rohkem teha, sest mulle meeldib niimoodi nokitseda. Manikür küll läks natukene nässu. Aga ei ole hullu, see oli seda väärt, sest et see tõesti oli äge. Seal workshopil pakuti ka prosekut, nii et hästi tore oli täna siia tulla. Aga siin kohal ma siis lõpetan selle Vlogmassi video ja meie näeme juba järgmises Vlogmassi videos. Tšau! Merry Christmas, baby! Reindeer's coming out to play. Santa Claus is back.